Salom, oras madhita saluna, amisian parharado HKBP Sentosa Samarinda, pasahaton selamat datang doho selamat beribadah, susude ruas nihuria naro madahoti parminggota sedarion, tarlumumima turuas nihuria na oddope parjolo sahali madahoti parminggodi gerejon, rak mahita majagahon hatomanon ni parminggota, tabangotima parsaorata doho tuha debata di bagasa dame dolas ni roha, maredde mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, doho goar nyanak na Tuhan Yesus Kristus,
dohot goar ni tod di perbadia, na tumpalangi dohot anoon. Amen. Ise do na jadi nakok tu dolok ni Jehovah, jala ise do na jadi jongjong di hajongjongan ni habarion nai, halap pertangan na lidang doho na yas roha. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na suatu dosan, amanami salileng nilileng na, asin rohamdo na mangaramoti kami sian na salaon rasi rasan waeng, jala asin rohamdo na mga lehon barita na ulii, gabe hanguluan nami. Siasi maroham, sa ibuhay marohan nami jala lehon todim na badiai, asa waktu si kami sude panugunugum dohot pampahinanmu na balgay. Payan mahatam di bagasan rohanami, asa mardami jala sonang hami, jala lami baru rohanami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhan ta maret de mahita. Tangihon ma pati ni debata, imana dene siap pangkapotolu, ayat 10, rodi ayat 10 sadang. Ai diradoti hodo hata hapengeto nasianau, au pe ramotakku maho diari pangujunan nanaing ro tulia portibion, mangujuni akan namingani tanon, magira maho, mangira ma auro tio menadiho, unang adong nama buat tupalmi, ido sahna, atong ra mangidogogo mahita, siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami,
mangulaw na barto patikmi. Amen. Tabigi majo edi puji-pujian sian Qur'ama. Tua puji tu hatta, mari demahita. Tuhan
matopoti madosata, martangyang mahita. Ali Tuhan debata pargogo nasa sudosan jala amanami, ujo hami do guarmu nabadiai, ala natargugot hami marningot dosa nami. Semarasin rohama homida hami on, o Tuhan Yesus Kristus, anan debata nagabe jolma ala ni hami. Namate jalan nahe sian namate, namanag tubano gijang doho mangodihon hami, asima roham di hami, sepatot tong ma di hami roham mulateon tuho, oto di perbadia pangapul di namarsak roha, pamalu masa luhut na bernit, binahin ni dosa nami, Roma ho mangani hami, asa marlasi roha kami mangulaon lomo ni roham, hodo perhitian dinasa asin ni roha, saya unang tulak kami, saya tangunghon mahami, ho ale debata ama anak dohotod di perbadia. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa. Ada ngadong ibarni saluhut dong perdosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alay akan nagabi pitor binahin ni basa-basa marhitesian asin ni rohana. Inorhon ni panubuson na marhite-hitesian Jesusi na pajongjong ni bata bahin habang sa parasian marhite haprosian ni murarna. Hasangapon ma di bata na digijang. Amin. Tabigi majo edde puji-pujian sian kor na posobulong.
Tapuji Tuhata, mari demahita. Tangion hamuma, hatan debata turpek epistel di minggu tua sadarion, di mana tersurat di sada Samuel bidu 2, mamuka siana sada rodia 10, tajahama marsika soring, songonon maridok di sini. Dungi martangiang masih hanna nidnama, maroropolo marohakku mida Jahoba, tibul do tadukku di bagasan Jahoba, nahir tapsi tutudo pamangaku do aka musuku umbahin nalas rohakku di pangurupionna. Unang saida dati hamu manenganengahon hagi jangon, unang ruar hata juga sian pamangan muna, ay Jahoba do debatana puna akka parbenotoan, jalibana dumasing akka pabahenan. Akan nalubian na say laon laho do masari si panganon, jala akan narapar yan marlenga-lenga, pola tubuan anak pitu nahol yan, jala merus buti si torop anak yan. Jahoba do na mabahin pogos dohot mabahin mamora, ibana do paijurhon, laos ibana patibulhon muse.
Sainaramutanna do patniaka nanya sianna alai saipan pare deponna do di bagasan hahulomon yang go akar parzahati aidada binahin ni hagugo sadiri marhuaso bawa ido sahna matua do natu mangiun hata di bata jala naupeopsa amin tabegi majo ede puji-pujian sian punguan ina.
Topuji Tuhata marede mahita. Tahatidak kuma haporsyaw tay songon na hinatidak ko nidong atas sa haporsyaw sa dok portibion rak mahita madok. Aw porsya di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumopalangit dohotano. Aw porsya di Jesus Kristus ana debata Jehovah na sasadai iman nitubon ni si Maria nagabe-gabe asya tod di porbadia andorang suabubuhan. Ido Tuhata na tumaon na birnit di panguman ni Selatus na mati tarpajal do ibana di hao pinarsilang na tuat tuban watoru dung tanom na mula mangolo diari patuluhon na manaik tu surgo lahundu tu siamun debata Jehovah amanai perguguna suatu dosani di sima ibana pamulo sugot tanoon manguhumi halak na mangulu do namate. Aw porsya ditod di porbadia dalong sada huria na badia huria to panla Kristen akan na badia dohot dihasisan ni dosa dohot dihatain na madok mula mangulu sugot daging ni halan ng mate dohot dihanguluan na surasuda. Amen. Tabi kimajo edi puji-pujian sian Corso la Gracia. Tabi kima titing namasa do si pamaso ni Rata di Minggon. Shalom. Horas madihita saluhutna. Tabigi majo tikting namasa dohok naneng si pamasauta di bagasan Minggon. Minggu 25 Dung Trinitatis. Topik minggu namanahan roh di ujung ido paluaon na Minggu 17 November 2024. Naparjolo hobar tu data na masuk tu huriata torok ni ruas na madulang tahun di bagasan Minggon godang na 45 halak. Hatani di bata imana tersurat di Pesalmen 10 sada ayat 16. Sai
pahmapok kudo ibana sarimatua jala pataride honokku tu ibana hatuaokku. Tu sudiru seni huriata nama ulang tahun, upasahat kami ma selamat ulang tahun, panjang umur, debatama nama dongani, huhut nama masu-masu. Napa duahon, minggu ujung tahun parhuriaun, di hari minggu tanggal 24 November 2024, tapatu pada minggu ujung tahun parhuriaun, perningotan di akan nang modeng, laos tajakaho do disi goar-goar ni ruas ni huriata naung parjolo moding. Napa tuluhon sakramen baptisan kudus. Nunga di patupa padidion na badia tu sahalak danak ruas ni huriata di parmingguan manogot. Ima yanakon ni keluarga rumapea inang boru nenggolan sian sektor onom. Napa paton persembahan amplop khusus. Sadarion minggu tanggal 17 November 2024, doh di minggu tanggal 24 November 2024 di parmingguan manogot, arian dohot botari di patupa pilihan amplop khusus tudana sentralisasi HKBP, dohot mendukung kegiatan sinuri godang HKBP nanaing si patupau di tanggal 2 satu tanggal 2 Desember 2024. Pinangi dohom matu partisipasi sian genup ruas ni huriata. Na palimahon penutupan pertangyangan sektor. Di hari Rabu tanggal 20 November 2024 pukul 10 sia wita di Patupa Huriata do penutupan pertangyangan sektor maringanan di gereja HKBP Sentosa Samarinda. Retama hita genup laho madohoti acara ibadah penutupan pertangyangan sektor tak. Laos penangidohom matu genup punguan kor asa patu bikihon lagu puji-pujian. Napa onopon LPJ dan pembubaran panitia pesta gotilon HKBP Sentosa. Denggad domardalan acara pesta gotilon dohot ulang tahun gereja HKBP Sentosa na patulu pitu tauton. Na di hari Minggu tanggal 10 November 2024 na salpu. Hasil sementara pesta gotilon ima 376.275.000 rupiah data terlampir. Di hari Kamis tanggal 21 November 2024 pukul 10 lalu wita di Patupa laporan pertanggungjawaban dohot pembubaran panitia pesta gotilon dohot ulang tahun gereja. Pinanggi dohot matu ganup panitia dohot perhalado laho mad dohotisa. Napapituhon rapat serah terima kepengurusan Perempuan Regional 2. Di hari Jumat tanggal 22 November 2024 pukul 17 wita di Patupa rapat serah terima kepengurusan Perempuan HKBP Distrik 27 Borneo Regional 2. Maringanan di HKBP Sentosa Samarinda. Pinangi dohom matu Perempuan punguan ina Kamis dohot punguan ina Esther asa madohoti rapoti. Napawaluhon gotong royong sektor. Di hari Sabtu tanggal 27 November 2024 pukul sia wita di Patupa gotong royong kebersihan gereja sian sektor pitu. Pinangi dohom ma tu ganup ruas sektor pitu asa madohotisa. Napasiahon. Hari Minggu tanggal 17 November 2024 di ibadah pagi, siang, sore, remaja dan naposo mengadakan basar untuk mendukung kegiatan Natal. Dimohon partisipasi setiap jemaat. Napasapuluhan pada hari Selasa 19 November 2024 mulai jam 10 sampai selesai akan diadakan pertangyangan pelayanan full timer dan keluarga HKBP di 27 Borneo Regional 2 Samarinda, bertempat di HKBP Loaduri Resort Merak Samarinda Kota. Nah, pasapuluh sadahon laporan keuangan Minggu 17 November 2024 penerimaan. Huria 45% plus non sertalisasi 238.503.675 rupiah.
pusat 55%, 12.725.350 rupiah. Pembangunan 433.304.475 rupiah, kategorial 0. Pengeluaran Huria 10.505.881 rupiah, pusat 12.725.350 rupiah, pembangunan 79.000, kategorial 0. Saldo kas Huria per 13 November 432.448.034 rupiah. Saldo kas pusat per 13 November 0. Saldo kas pembangunan per 13 November 437.761.922 rupiah. Saldo kas kategorial per 13 November 23.258.750 rupiah. Saldo keseluruhan 893.468.706 rupiah. Iuran pembangunan dan Toto Ripe, jadwal perayaan Natal, pelayanan ke gereja Pagaran, katekisasi Sidi, doho tikting parhepengon, bui mataida di lembaran tikting naung di ser di hita ganup, di pasupas tuhatama huriana mauliate. Tapuji matuhata, hu tapasa peliata, pelian sadaa do sadebe. Mari dimahita.
Martang yang mahita. Di bagasan uduk do seret ni rohanami. Rohami tu hati julum na badiai di bagasa tikyo. Mabuan ede puji-pujian nami doho pasahato na katangiang nami. Laho pasikopon pasaran nami. Neng dibuhali hatami hami. Gabe pargugoi di hami. Ingani roha doho pikiran nami Tuhan. Atam na badiai. Amin. Hurian itu hata ni debatari hita di bagasan minggu sadarion, imana tersurat di buku Matius bidu 24 ayat sia sahatu ayat 14. Didok masongono. Dungi pasahaton namahamu tuha porsuhon. Jala pusaun na dohamu, gabe hosoman ni bangso saluhut na hamu ala guarhu. Jadi torok matar gansip ditikii, gabe masih jehean na masih hosoman ma. Dungi hehe ma lan panurirang pargagap, mangaliluhon torop jolma. Jadi alam rarat naso uhum, lam tungali nama haholongon di roha di jolma godangan. Alai nama nahan rodi ujungna ido peluona. Laos berita honoto do berita naulion. Taringo tu harajauni dilihat portibion. Laho makatidakosa tu saluhut na bangso. Dung peyi asaro ujungna. Ido sahatna. Hurian itu hatta topik ni minggu tamadok manahan rodi ujungna ido peluona. Turpuk jamita ditikyon didukung sian epistelido amanginam. Ima di sada Samuel 2 ayat sada 1 10. Di epistelina kita ida bahwa doa mengubah segala sesuatu. Dukun marparbue tang yang nisihanai dipuji ma dia batang. Ini nak dia pistele. Amanginang unang holan hata pamujioni nang taida sian ngulu nisihanna. Dosa ne pistel nakin. Alai ikut taida do bohado sihana berjuang sebelum adong anak konna. Itu neng taida siane. Songo sadaina ibana HP leleng dang adong keturunan sian ibana. Di bidu sadai takas do taida di sing. Songo dia porsuk doat hacit na hilani sihana. Targasip do ibana. Hona buli do ibana. Hona asupa si penina do ibana ima ibangai. Dikucilkan jala dipadau do ibana. Ima si taunon ni si hana uju so adong dope keturunan sian ibana gok hata-hata. Dak songon si Sarai disuruh ibana do si Abraham asa menguli musenang asa dong keturunanna. Alai molo si Hana porsia do ibana pawa pasu-pasu ni Tuhani ikorodoi jala jupang itong atongan ni ngoluna. Ido dilau si Hana maha porsionna ro ibana tu debata nasay matumatangis ibana martangi yang dibagas joroi ganup manogot.
situ tuon nai martangi yang ibana, pola do malim eli madokon naung tenggen ibana. Alai taidama si Hana tetap do bertahan, nang ibana dikucilkan, nang ibana hona buli, nang ibana diasupi, alai marparbue do tangi yang na iro. Artina disi na manahan rodi ujungna gabe marparbue do ngoluna. Ahadun waeng neng don tuhita. Taidama berlalu do hapeng sudi amanginang. Salpudo hape nang sude hangalutoni. Salpudo hapeng sude amanginang nahona hasupani, nahona hata-hatai, nahona bulii. Salpudo sude noni. Ala bertahad dong ibana manang si Hana. Jadi hata si paingot do turpukot tuhita, hat nang pe nuaing hata ni Tuhan Yesus di bagasa tikyon, boharo hita mangatusi neng masa, idun neng turpuktong. Bahado hita mangatusi naneng masa 7 niarion. Tabu tu ati ahana masa no yang 7 niari. Di doko Tuhan Yesus do diturpukon bereng ma. Ina Tuhan Yesus mengajak sisian nai lahu marsiajar do. Olo marsiajar nasida songo dia do sikap ni nasida nalaho mamereng dohot nalaho mangadopi akan naneng masa. Amanginang buasa di dok Tuhan Yesus onma naikon ulahonota tiki mangadopi ari sogot hita buasa di dok ikom marsiajar itu ala memang partikiano namanginang berubah-ubah do di situasi nata adopi nuaing dak kiasa rupai itu pasti berbeda. Sadari yodoh sogot dak kia sarupa teo manginang ate situasi nak manang keadaan na. Alanido ari natanapunahon ima hari yang lalu nunga beberlalu jala hari naneng ropi dak taboto dope jadi sadari yomma manginang ima ari naung tadalani i berarti hapenang. So nedoknya kana malo didok hari natamiliki ima sadariodo hari ini atong molo songonido molo Yesus do nakin ikom marsiajar ngolutau jala saha tu akhir ni ngolutta hapenang ikom marsiajar do hapeng hita marsiajar do hita amanginang tungolu marsiajar do hita amanginang taringo tu situasi marsiajar do hita taringo tu ekonomi marsiajar do hita taringo tu partodion. Kita selalu belajar dan belajar do hita marsiajar saleleng mangulu hita. Balamma musena marsiajar hita taringo tu hata ni debata. Kita harus selalu belajar tentang firman Tuhan. Asabui hita mangatusi sakap ni debata di tonga-tonga ni ngolutong. Rikot hita laho marsiajar taringo tu hata ni debata. Jadi ala marsiajar do hita rikot maboto otta yang bawa ngulutau kapenang tung rikot do hata ni debata. Ido banak dia tolui taida ma dia tolui laho pabuahon hatai hudul lo Tuhan Yesus di dolo jetun laos di patorang ma hatai jala di paru Tuhan Yesus do to kasih sianai bagak ni bagas joroi uli ni bagas joroi di dok tunasida do kasih sianai di ayat 2 di dahamu do sasudenai ingot hamuma dang pasobona sogot 2 batu martidi-tidi naso gargaronna lapatan narisi naboy marong sodo amanginang bagas joro nauli. Ikon borhat do hita melasan ayat 2 sahat tu ayat pitui laho mangatusi turpuktai. Songo dia Tuhan Yesus menyadarkan hita laho pasahaton bahwa bagas joroi PHP nang iko do marongso.
Bagas joro na pinajongjong marhite hamaloon, bagas joro na pinajongjong marhite sinadongan, dohot marhite-hite pesta, marhite hasangapo ni debata, ikon marong sodoi bahenon ni debata sudena, marhite hasangapo ni debata. Dang manotok kapenang akka haulion nai, dang manotok kapeng akka nauli na di portibion. Dang namadok ko na tiyaw manginang. Dang nasuboy bagak manang uli bagas coro. Dang nagabe hurok sungoni daw. Dangi. Alay neng dohonon na disi. Neng dohon Tuhan Yesus disi. Haulion ni bagas joroi hapenang. Dang menjamin uli ni parsaora di bagasan na. Ideng dohon na disi. Haulion ni bagas joroi hapenang. Tidak menjamin togu ni hapor siauta di bagas joroing. Bangunan na pinauli ni tangan ni jolma hapeng dangarong na abadi. Dangarong na manoktong bangunan na pinuli tangan ni jolma. Suku-suku noaing. Molo uli bagas joroing. Nunga terjamin uli rohani jolma disi. Amangina belum tentu ate. Ido alana molo pajong-jong bagas joro hita lao mangojar hita doi asa lam denggan hita marsaur dohot dongat tajolma dohot marsaur hita dohot debata denggan parsaurata. Napaduahon didok ido mulani pabebeoni pabebeon ido mulani si taonon manang hapor suhon. Ia mula ni pabebeo ni iko manaw na hacit ma. Jadi mula kaina atakas dia tusino ni. Totu wasa masakai. Di horhon ni dosa dui. Di horhon ni dosa mai ima masa ma aka hati taono do hapor suhon. Hinorhon ni aka keangkuhan mai. Aka kesombongan mai na mempertahaton naso abadi itu ala niki angkuhani seolah-olah amanginang sude portibion boy mangaletuita hasunangan ujunga aha penamasa ikut ta adopi mah HP adong na paling abadi ima gereja di dalam hati di bagas rohaon akan aporsiaing ikon marnapuna jala holan marnapuna bagas joro na kokoh do dia main bagas joro na togui hapor sio tauma idu bagas joro na tugu bagas joro na sohia marongso bagas joro na sohia runtuh ima hapor sio tado alani do manginang rikot dorade jala di pasahat Tuhan Yesus dia tuturpuk taong tua kasih sian nai nang tuhita pe haradiota ala diperhadap ke dohita tu zaman na berkembang di zamanon na berubah-ubah do zamanon dai do manginang taparuahon nuaing tu sih tadi perhadapkan nuaing tu zaman na berubah-ubah. Seiring perkembangan zaman na berubah-ubah, tak ada pido gudang nang aka tantangan. Alani berita nauli ikut toktong doi mempengaruhi perkembangan zamanon. Dang nagabe perkembangan zamani mempengaruhi diaka hapor siota mana aka berita nauli Ikon hatani debatano manirai hamajuan ni zamanon asa margogo hita mang asa bertahak kita unang madabu hita tuaka nawui menegay aka hapor siota aido na baru-baruon porado sanga ditongos epuye poru surat tu ganup HKBP sude ala gudang noeng korban aka ama nang aka ina pe diaka judi online ya teh gudang nasusa ngulunya kahurian HKBP ima diaka perkembangan nuangon asa bagas joroi nata pajongjongi unang marongso bagas jong tapa jongjongi taida mah holas sorang tu portibion
nunga pitor dibuan tu gereja. Dungi masuk ma tu sekolah minggu. Masuk ma tu remaja. Masuk ma tu naposo bulung. Masuk ma tu akka punguan. Jadi unang alani gaya hidup na berubah-ubah. Doho zaman na berubah-ubah. Gabe dang tepertahaton hapor seota doho denggan. Alama saya jahat do ari-arion. Idu bandidok ikon di barita hodo barita nauli ima di ayak perpuri. Ayat 10 pati. Di barita hodo ikon barita honota ma barita nauli ditiki naune dohot nasone. Sadok tugas ni naporsea ikon pasahaton barita nauli do. Ikon pasahaton hata natikosido. Diakka partikian nang pedang olo adong nama bigiate. Jadi amang inang sarupa mai. Molo sutabopi di bagi hamu jami takon. Alai ko pasahatok kudete amang inang ate. Alanya asa margugu hita ido. Ala rikut doi barita nauli di tonga-tonga ni ngurutong. Ala tunggudang do aka porsuhon. Tunggudang aka hamao na taado pinoang seiring dengan perkembangan do perubahannya ka zamanon. Dia takas nakini do dia sia saat tuaya sapului. Sia dia do manginang hapor suhoni. Natinau ni jolmai. Didok daya sia sapului. Ia hapor suhon natinau ni jolmai. Ima aka jolma naso olo majalo hai baruon. Jadi molo penakin didok ia bagas joroi marong sodo dang nagabe menolak haulion ni bagas joroi hita manginang daw. Alai ahado hai baruoni. Hai baruoni hata di debata madokon gabe imbaru mahamu dung muba pikiran bunga songon kur punguan inanakin. Hai baruoni fokus tu banua gijang doi. Hai baruoni fokus tu masa depan doi amanginang. Jadi visi dan misi ni tala Kristen ima majalo hai baruo do asa manahan hita dia kaparu kilotain. Asa manahan hita saat rodi ujungna. Jadi to tu memang akan ang majalo hai baruonon dang arong bedisi na marbulat-bulat biate. Dang arong bedisi diaka parungutu-nguto. Postoro haku nakisong titik tayate. Ayo namas mapung amplop. Rasa daun masak kita ya teh. Natu BPS kau nate. Iko sisa ada dukungan do hita. Jadi barang adong bena masih pusat ya teh di sini. Dang arong masih hoso mado aka umut-umut be. Alawa ala nunga adong hai baruoni di hita. Jadi mulu penaki di titik tai dia patupa museng papung upload tu kantor pusat tu BPSK. Do tu narkot tu kasino di godang mabulu adong bataleon nate bolodang arong nak taleon ido konyas doro hata lau pasahatoni. Jadi amang sarupa doi nuaing sonari hita nunga masuk hita untuk menerima pemimpin nai baru di negara tong. Totui komampu do hita manginang majalo hai baruoni sian pemimpin nai baru. Komampu kita majalo. Berbeda pemimpin pasti berbeda do cara kepemimpinanna. Ala tarajumi do hai baruoni na pauliulihon hita doi. Hai baruoni pasadahon hita doi. Hai baruoni patuguhon hita doi amanginang. Jadi manang aha penaro ise penaro aha penamasa songon hana nakinan di epistel tai si Hana tung aha penaro nang pesi penina ibangai na semanga supi ibana godang hata-hata dia dopi ibana alai dak peduli si Hana mental doi molonunga tajalo hai baruoni rope pargarit parbarita pargap barang murah be terpengaruh be hita manginangate nunga gogo fundamental ta ima haporsiotai ima imantai tai do manuai
Lam maju zaman on, lam gudang do, lam torok do nama dok dirina gabe siuto Kristus. Tidak mah, HP dang marperbue haporsiona. Ay bodo tong holam makritik do diula HP suarong pabahena nate. Iro na algo yang yakid do ang huri sentosa do. Kana burju do sudien ono huri sentosa nate. Tak pula gudang kritikan. Ale pabahena gudang nate. Iro. Jadi gudang nuaing tangi tuhata ni jolma HP dak tangi tuhata ni debata. Iman nuaing akan namasa. Ido terpuk tau madokon bata pangasahom mahata ni debata. Asal manahan hita sahat rodi ujungna. Allah diperhadap ke doa Tuhan moloni yang manginang. Seiring dengan perubahan dan perkembangan zaman ini. Molo pakirimota, salam puma akan lungun Roma akan jagar. Salam puma hangaluto Roma akan uli. Salam puma arsak ni roha Roma las ni roha. Salam puma harugian Roma akan pangomoan ate amanginang. Bohado asabui sahat kita tusi. Totu ngolut taon ikon di bohali haporsiau tado haporsiau natogu. Namar siadu do hita do ngamanang di Portibion. Kita bertanding di Portibion. Namar tanding do hita songan atleti. Jadi alani do noaing hita hala Kristen ikon gabe hidup pemenang do hita te. Ngonong uli tetelu. Ikon gabi hidup pemenang do hita, ikon monang do hita. Asabui sahat tu si ikon mardongato Tuhan do hita asabui las rohata te. Nak pe susah pokok noangaka siadu pata. Molo Yesus dongan mi las roham. Urupan na hotok tong dingulumi las roham. Amin. Martang yang mahita. Moliate dihatam na badia Tuhan na manggohing ulo nami. Patuguhon haporsiyaw nami. Asa manahan hami tuharo di ucung na. Wilala hami gudang kahamolo ni. Talumubi may ditonga-tonga ni padala niya kaparuma tanggawan. Duhot di akka ulaw nami siganup ari. Tuhan songon naposom si Hana. Na bui ibana bertahan. Nang pegudang Tuhan nakahamolo nakahata-hata di dopi ibana. Ala totong kay ba Tuhan pasahaton nguluna. Laos ima Tuhan gabi gugui dia hami dia karuas ni huriamon. Asa gabi ngulu pemenang hami. Namar tading do hami Tuhan di Portibio merite haporsion nami i. Nang loas hami Tuhan madaw siya ko molo pero Tuhan akahamolo ni. Naik kami totong mardongatoko. Jupang hami Tuhan nakalas ni roha di bagasan ho. Tuhan dia kaulon nami pesigan upari. Pasu-pasu Tuhan. Lamprogo Tuhan nakaruas ni huriam nalang mangulaw-ulaw na. Leono mo hahipa so da kagajangan ni umur. Mulo tungarong Tuhan nakana marsak nuaing. Alanya kahamolo ni. Tuhan leono mo kapakirimon na mangulu. Totok pasahatong ngulu na tuaro pami. Unang loas Tuhan na sida madili. Mulo tungarong Tuhan kana marsahit. Dia karuas ni huriam na subo Tuhan haguaran hami. Tarmoy matuhani di amang puya sensibolon natong tuha pemulihan nuaing. Lang pergugwa mo Tuhan naman nami nalahang mga rupya kaparsahitoni. Paso-paso ako na pinangan na. Sa Tuhan tumibu malum. Jalawo Tuhan di mangulaw na pe di bagasan pos ni rohan asyakoy. Tuhan saat di homat sudah ngulu nami nang dia ka program ni huriape. Leonomu sadani roha dia karuas ni huriam doh dia ka parhaladom. Nalah patuan na dumengga Tuhan di tonga-tongan ni huriami bain sangap di guar muda badiai. Amin. Marede mahita hutu papungu pelian. Olo Jesus no kami las roham. Jesus ima berupi las roham. Ora porsia ordi dohot pasti rohami. Ando mato Jesus las roham. Las roham.
Jesus dengan ikhlas rohan, jaga onang ini ikhlas rohan, diruhut umat damai holong rai, saleleng tingol demi ikhlas rohan. Las rohan, las rohan, margong atto Jesusi, las rohan, asinod ang manihon, bitang pag-ibig-oni, margong atto Jesusi, las rohan. Molo Jesus dengan ikhlas rohan, Jesus sing manurut ikhlas rohan, oh seaot ni dohot pasti rohani, marrohat tot Jesus ikhlas rohan. Las rohan, las rohan, margong atto Jesusi, las rohan, asinod ang manihon, bitang pag-ibig-oni, margong atto Jesusi, las rohan. Tatangyakon mapiliata, ali di bata amanami na di banua gijang, horo haroroan ni saluh selehon na dinggan duhot na sauli basa no moriutus. Hupasahat hami masa nilehon mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa parhasiang hami pilihanon, patilbuluhon harajamu, di tonga-tonga ni huriam duhot di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite todi. Asalam hutada hami gudang ni selahom itu hami. Asalam gigir hami maduk mulia tetuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana dilehon Ale amanami na di banua gijang, say pinarbadi ang magawarmo, say romaharajaonmo, say saut malomo ni roham di banua tongongson na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siya pare. Sesa modosa nami songo panesa nami di dosa hidongan namar dosa tuhami. Una kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago.
pasu jaramoti Tuhan de batama hita. Disodakon Tuhan de batama bohina tu hita jala asi maruhana mida hita. Didopakon Tuhan de batama bohina tu hita. Jadi pasaur hon madamena tuto ditabe. Amin. Amin.